السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا أهلا ومرحبا في لقائنا الثالث ديال الأيام عروض يعني الخرائط الذهنية، من مداخلات في الخرائط الذهنية حسب مواضيع مختلفة. اليوم اخترنا موضوع الخرائط الذهنية والموارد البشرية. ينظم ويحاضر في هذه يعني اللقاءين يعني المهندس أنور إيش، وهو المدرب الدولي المعتمد في الخرائط الذهنية ومدير شركة شجرة نون للعلم والحكمة، وكذلك يعني صديقتنا وأختنا المدربة يعني أعتذر سيدخل لي النت دقيقة ونعاود نرجع. دقيقة. مجالات اهتمامها والمجالات التي يمكن أن تستعمل فيها. يعني الأسبوع السابق كنا تحدثنا عن الخرائط الذهنية والتخطيط الاستراتيجي، والأسبوع الذي قبله تحدثنا عن الخرائط الذهنية والإدارة المالية أو الذكاء المالي. ونحن اليوم نلتقي يعني مع مداخلتين مهمتين وجديرتين يعني بالمتابعة، مداخلة حول الخرائط الذهنية والموارد البشرية. يعني يحيي معنا هذه الأمسية المهندس أنور إعيش والفاضلة الأستاذة نعيمة بوسعيد. إذا نعيمة بوسعيد ستكون لها المداخلة الأولى، هي عبارة عن مستشارة في الموارد البشرية، لها مجموعة من التجارب، سجلها العملي يعني أكثر من 10 سنوات في العمل، مدربة في مجموعة من مجالات من التنمية البشرية، ممارسة للخرائط الذهنية ومدربة الخرائط الذهنية، من محبي رياضة الأيكيدو، ومن الممارسات للمسرح بخصوص مسرح الشارع الذي يعتبر من أفضل المواهب وأصعبها كي تواجه يعني الجمهور في الشارع يعني بدون كواليس، بدون فضاءات. يعني نحيي يعني اختنا وصديقتنا نعيمه بوسعيد ونشكرها يعني جزيل الشكر على اعطائها هذا الوقت، وعلى ان تشارك معنا تجربتها في الخرائط الذهنيه وكيف استعملتها في مجالها الموارد البشريه ومختلف المجالات. يعني الجوده ويعني سيرتها الذاتيه غنيه جدا جدا، وكيف قررنا ان تكون مداخلتنا سريعه يعني في 15 دقيقه ان شاء الله. سوف تقدم لنا الفاضله الغاليه المبدعه المبتكره نعيمه بوسعيد مداخلتها، فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم، شكرا استاذ ربيع على هذا التقديم هذا. يعني فاش قلتي بزاف ديال النقاط اللي يعني رجعني هذا الشيء لواحد الذاكره اللي صراحه الله دوزنا شحال من حاجات اونصومبل، وشكرا بزاف على التقديم. دونك بالنسبه للمداخله ديالتي غتكون من واحد الجانب يعني من الجوانب اللي اصلا كنعمل عليهم، اللي هو الجانب ديال الموارد البشريه. هذا الجانب هذا عندي معاه يعني قصه. اول حاجه يعني حتى الاختيار ديالي ديال هذا الدومين هذا كان عن طريق المايند مابين. كنت جلست انا والاستاذ ربيع الاستاذ ديالي، ديك الساعه مازال ما كنتش كنعرف المايند مابين مزيان، ولكن التفكير باش اننا نختار هذا التوجه هذا ديال الموارد البشريه كان عن طريق المايند مابين. وهكذا يعني كانوا مجموعه المجالات، وفي الاخر يعني الدراسه ديالتي درتها كماستر في المانجمنت ديال ريسورس هيومان في الموارد البشريه. فبالتالي حتى في لي زيتود ديالي من بعد ما تعلمت انني ندير الخرائط الذهنيه، فحتى في لي زيتود يعني كنت درتهم بالمايند مابين. هاد الطريقه ديال التعليم يعني بالمايند مابين فممكن نبارطاجي معكم يعني هادشي اون سلايد باش تكون بلو بريزونطاتيف. دونك كيف ما قلت دابا هذه ديجا سي ما بريزونطاسيون دوجوردي، فهي فيها بزاف ديال المحاور، فيها لا بيريود اللي كنت فيها في لي زيتود، من بعد شنو هما المجالات اللي كنخدم عليهم او نيفو ديال لي ريسورس هيومان. فكيف ما قلت ان حتى الاختيار ديالي ديال يعني لا برونش ديال لي ريسورس هيومان جات عن طريق المايند مابين، وبالتالي حتى الدراسه ديالتي في هذا المجال هذا درتها عن طريق المايند مابين. ومن لي زانيكدوت اللي كانوا هو ان الوقيته اللي كنت كنكون في لاكلاس الكور كنت كناخذو
يعني بالمايند مابين، وكانوا دي بروف بعض المرات كيتسائلوا كيس كيل في كيفاش كترسم، واش هذه جات غير يعني اونتر بارونتيز غير تعصر وعاد تمشي. حتى لو بروميي اكزامان عاد لي كوليغ اللي كانوا معايا وهذا عرفوا انني راه هذيك لا تكنيك كنستعملها بور لا بريز دو نوت، وهي ايفيكتيفمون باش حفظت. وحتى او نيفو ديال البريزونت لو بروجي دو فان ديتود، يعني كان لي شرف انني كنت درت اطول بروجي دو فان ديتود في لا بروموسيون ديالي. علاش؟ لان بالمايند مابين لي زيدي كيوليو كيتوالدوا اوتوماتيكمون، كتولي تحصر راسك في واحد الحاجه اللي هي ضيقه وتبقى فيها نو. دونك بالتالي خديت لا بيرميسيون من عند البروف ديك الساعه ديال بي اف او، قلت له انا ديك 60 باج اللي قلتو ديال يعني البي اف او انا راه ما تكفينيش، غادي يكفيني اكثر. فبالتالي انا نبارطاجي معكم يعني من 60 باج صدقت في اكثر من 200 باج باش درت يعني البروجي ديالي. وكان ان تري بون بروجي صراحه اللي كنفكر انه من بعد غنردو سو فورم ديال كتاب. وهذا يعني كنبارطاجي معكم البيرو ديالي، فكنخدم به بزاف في لي ريونيون، في يعني في البلانيفيكاسيون ديالي، يعني توجور يعني تلقى لي كولور. وحتى يعني هاد لا تكنيك ماشي غير اون تكنيك، كتولي اون فيلوزوفي دو فيفر. ما تقدرش تفكر ولا تجمع الافكار ديالك الا ما استعملتيش المايند مابين. فالا خدينا مثلا البروسيسوس ديال لي ريسورس هيومان، فكيبدا من الغوفيتمون. فهنا كيخصني ندير لو شوا ديال ان بون بروفيل. ففي هاد لا سيليكسيون هادي كنستعمل فيها المايند مابين لانها كتسهل عليا باش يكون عندي لو ميور شوا. وحتى في او نيفو ديال لي زونتروتيان فسي لا ميم شوز، تيل بوين كو كاينين دي كانديدا كيسولوني واش هذا سي ان تيست دو بيرسوناليتي ولا سا ميت اريفي اون فوا كو حتى غوكروتينا واحد السيد. المهم ابخي الغوكريتمون جا تيسولني تيقول لي نضرا هذيك البيرسوناليتي ديالتي كيف دايره. قلت له لا، راه هذه سي اون تكنيك وراه سي اون فاسون دو يعني دو ريفليشير و دو راسومبلي لي زيدي باش يعني نعرف يعني بلوس عليك نتايا، وبالتالي نقدر ناخذ اون ديسيزيون. سا سي او نيفو دو ريكروتمون. اي كي دي لو ريكروتمون دي ايغالمون ان خص تكون عندي اون كونيسونس على ان ensemble de métiers. Donc les fiches métiers, bien sûr les profils qu'on recrute, ماشي un profil اللي هو par exemple غير administratif ou là purement technique ou technique. راه كاينين des spécialités. Donc ce qui fait pour chaque spécialité je dois avoir une fiche métier اللي كتخليني نعرف plus sur هذاك le métier et j'arrive à poser les bonnes questions et avoir les réponses des candidats. Ou lors des entretiens, parfois on me demande واش انت spécialiste في هذا الدومين هذا. non. donc ça c'est à travers le mind mapping que انني كنقدر يعني الوقت ديالي كنربحو، وبالتالي كيكون عندي plus de connaissances sur plusieurs métiers باش نقدر نبوزي دي كيستيون ونقدر نعرف لو بون بروفيل ا شوازير. فهاد الشيء ملي كنغوكروتيو بيان سور لا بيرسون on passe l'intégration ديالها. bien sûr هاد لا بيرسون il doit savoir la culture ديال l'entreprise. ça يعني تكون واحد une phase d'accompagnement اللي كتخلي هذيك لا بيرسون il s'intègre facilement. وهنايا كتولي كتعطيها يعني دي كونيسونس سور لا كولتور دونتربريز وكتعرف عليها بلوس وكتعرف ليكيب. وهذا هنايا كيولي واحد بحال تلاقح ديال لي دو كولتور، لا كولتور اللي هي كاينه ديال لونتربريز ديال لا بيرسون ال ميم. وبيان سور ليوتيليزاسيون ديال لو مايند مابين ماشي غير كتنحصر في هادشي، كاين كذلك ليفولوسيون ديال لا بيرسون في لو بوست ديالها. يكونوا دي زونتروتيان انويل d'évaluation ديال لا بيرسون qu'on fait généralement une fois par an. L'entretien d'évolution, je dois également savoir que la personne est sur le plan technique et sur le plan comportemental, comment il est,
وكيفاش il peut évoluer في la carrière ديالها في le poste تاعها. Et qui dit également ressources humaines dit la formation. Enfin, il m'arrive parfois d'animer des formations. Donc, pour faciliter la tâche, pour animer quel type de formation, le mind mapping. Parfois, à la dernière minute, quand nous جد la formation, بلي سلايد ديالها بكل شيء بلي زيدي بكل شيء يعني في ان لابس دو طون اللي هو قليل بزاف وبالتالي كنقدر نربح بلوس دو طون. وبيان سور كاينين دي برينستورمينغ وهذه هي لا ميور يعني فاسون يعني دو جينيري دي زيدي et يعني de pousser la créativité ديال les équipes. هنايا le mind mapping comme outil يعني كينفعنا بزاف au niveau ديال le développement et de la personne et des idées اللي كتعطي وكتشجع les gens انهم innover plus ويعطوا plus d'idées وبالتالي يكون le travail ديالهم plus créatif. Alors, lorsqu'on parle des ressources humaines, bien sûr, parfois, ça nous arrive ناخذوا des décisions. Pour prendre les décisions, le mind mapping, ça nous aide. Ou bien sûr, ça permet une bonne écoute de l'autre. Et le personnel, bien sûr, ce sont différentes cultures, qui ont différents comportements, qui ont différents postes. En tant que consultante des ressources humaines, je dois avoir avec le sens de l'écoute. Et qui dit le sens de l'écoute, également savoir gérer les conflits. Parce que lorsqu'on dit des équipes, bien sûr, راه كيكونوا des cultures اللي هما différentes. Bien sûr, le travail, ça arrive يعني avoir des conflits d'intérêts. Et bien sûr, mon rôle هنايا, c'est de rassembler les idées des deux parties et d'arriver à un consentement et donc de gérer ce conflit. Et ça, c'est bien sûr à travers le mind mapping, qui est une culture, une façon de faire et ça permet également d'avoir واحد الوقت يعني واحد الوقت اللي هو large فين tu peux innover et avoir des idées nouvelles et donc d'avoir ce qu'on appelle la gestion des connaissances d'entreprise. Donc tous ces volets-là, c'est à travers le mind mapping. Donc le mind mapping, c'est un outil qui permet de gagner beaucoup de temps et donc d'avoir la personne peut faire des choses en même temps. Il peut être polyvalente sur le ديالها. Il peut également innover. Et qui dit innovation, ça me renvoie vers le management visuel. Donc, parce que le mind mapping qui est la technique. Donc, mon expérience avec le mind mapping, comme je vous ai dit sur le volet RH, parce que je chapeaute plusieurs volets, sur le volet RH, ça me permet une très bonne gestion de l'équipe, ça me permet d'être à l'écoute de l'équipe, de pousser l'innovation, d'avoir de nouvelles idées et de fidéliser le personnel également, ça parce que le turnover, il est quand l'entreprise il est élevé, ça peut avoir plusieurs raisons. Ça peut avoir plusieurs raisons. Parmi les raisons, lorsqu'on l'innovation, mais qu'il y a une entreprise, les choses qui sont stagnées, donc du coup, ça permet aux gestionnaires des ressources humaines, bien aux consultants en ressources humaines, d'avoir plusieurs volets d'intervention, et surtout là, on est en train de au niveau ressources humaines, ce n'est pas juste la partie salaire ou la partie calcul, mais également c'est la partie
la partie, comment dirais-je, comportementale. Et donc, c'est la capacité de savoir gérer différents comportements et de savoir aider ces gens et les coacher à améliorer leurs compétences. Qui dit amélioration de leurs compétences, c'est-à-dire s'approcher de ces personnes, les comprendre, comprendre leur motivation et donc les motiver à donner plus dans ce qu'ils font, ce qu'ils font. Voilà. Donc je pense sur ce point-là, j'ai intervenu, donc c'est ravi. Et je pense que je n'ai pas dépassé le temps. برافو عليك لاله نعيمه. فريمون اللي عجبني هو القدره العاليه على تبسيط هذه المعلومه، وهذه ايجابيه جدا زعما من الخصائص اللي تخلي الخرائط الذهنيه تخلي المعلومه والقدره للتواصل بين يعني الانسان اللي تيحاضر والانسان اللي تيتلقى، يعني تتخلي واحد التواصل جيد. وهذا التبسيط حتى الانسان اللي ما عمره سمع ولا ما عمر كان المجال ديالو هو الموارد البشريه غيحس براسو شاف اهميتها، مجالاتها، كيفاش نشتغلها. وثم فعلا بينتي لنا كيفاش انت الخرائط الذهنيه ساعداتك في المجال ديالك، وكيفاش ساعداتك على تسريع اكتساب بعض الخبرات في بعض المجالات بشهاده اهل المجال، وهذه من الخصائص والاهميه ديالها. انا تنشكرك بزاف لانه اولا استطعنا نستجيبوا الملاحظات ديال الاخوه ديالنا اللي تبعونا في فيسبوك، انه يكون يعني لو شاو مختصر وشامل، وفعلا كان ما قل وذل يعني وكان نافع. انا تنشكرك بزاف اول حاجه تيزم الوقت، ثانيا الجمع هذا الكم الهائل من المعلومات، وثالثا على التبسيط ديالو، ورابعا على المشاركه ديالك للتجربه ديالنا. وانا سعيد ان في واحد اليوم من الايام كنا الخرائط الذهنيه مجرد خربشات على الورق، والان صارت منهجيه ديال الاعداد للدروس، ديال اعداد الكتب، ديال اعداد البحوث، وديال التقديم ديالها. وان شاء الله هذه التجربه غنشاركوها مع الجميع. اولا تنعتبر هذه افضل اللوحات الفنيه اللي ممكن يقدموا الانسان في هذا العنصر. هذا هو لوحات الفنيه ديال المثقفين. شكرا يعني كوتش نعيمه، وان شاء الله الناس غادي يستافدوا من الخبره ديالك في هذا المجال هذا. الطلبه اللي تيقراو هذا المجال غيبغيو يستافدوا منك لانك غتساعديهم باش تبسطي لهم المجال ديالهم بشكل اكثر كثافه. اذا انا مباشره غنكون انا سريع، غنمر المهندس انور يعيش، المدرب الدولي في الخرائط الذهنيه، الممثل، مدير شركه مؤسسه نون للعلم والحكمه، ممارس الايكيدو ومجموعه من الرياضات. هو جول بالمناسبه، يعني خلي اللي تعرف لي انه جول في كره القدم وجول ماهر كذلك. يعني مجموعه من المجالات معنا فيها سي انور، والحمد لله السيره ديالو غنيه. وهذا تيبين كيفاش ان الانسان يستطيع الجمع بين مجموعه من التخصصات والاتقان ديالها والتميز فيها. سيدي انور، الموارد البشريه اش ممكن تقول لنا فيها؟ اجي تفهم. شكرا ربيع، بارك الله فيك على هذا التقديم الرائع. شكرا ناعمه بزاف لانك حاولتي تبسطي لنا واحد العلم من العلوم في ميدان الشركات والميدان عامه في المانجمنت عامه، اللي هو لا جيستيون دو ريسورس هيومان ولا تدبير الموارد البشريه. واحد التبسيط اللي بحال اللي قال ربيع، المايند مابين باغمي لي رول دو المايند مابين هو التبسيط ديال المعلومه اللي يخلي الانسان يستمد هذه المعلومات، يقدر يفيد بهم حياته ويقدر يفيد بهم الغير. شكرا جزيلا. دونك انا مهتم بزاف بالموضوع ديال لا gestion de ressources humaines. D'ailleurs, je l'ai étudié باش ça fait très longtemps في المانجمنت اللي درتو المانجمنت في الماستر الماستر du management stratégique. و aussi je l'ai خدمت بيه que ce soit في l'entreprise Trinon ou في d'autres entreprises. Voilà, je vais me focaliser d'abord sur l'aspect entreprise, surtout sur l'aspect stratégique des ressources humaines. Je sais que l'aspect opérationnel des ressources humaines, le recrutement, la rémunération, la formation, l'évaluation, la promotion, ce sont des dimensions professionnelles. Mais il existe une dimension stratégique qui est très importante. On bien les comptes qui fâche. Le mind mapping a un impact incroyable. Je vais vous donner un exemple de l'entreprise EDS, une entreprise très connue les États-Unis, les شراتها HP de l'informatique, ou même DXC Technologies, qui est très connue aussi sur le marché mondial. Et ils ont utilisé le mind mapping في هذا l'aspect des ressources humaines. غادي نبين لكم من بعد فين ils l'ont utilisé. D'ailleurs في الكتاب ديال توني بوزان il a parfaitement décrit هذه l'expérience هذه في الكتاب ديال المايند مابين et le management.
où on a vu que comment le mind mapping il était réalisé par les employés d'entreprise. Ils ont sorti ce qu'on appelle un mind mapping de groupe lié à la fonction, mais les fonctions des ressources humaines. Donc, la dimension stratégique du mind mapping, qui est la satisfaction le salarié ou l'employé. En plus, qu'il y a la motivation aussi. Comment la direction des ressources humaines il va motiver les salariés. Qu'il y a aussi l'accompagnement des projets personnels, qu'il y a la reconnaissance des efforts, mais surtout, la gestion de ressources humaines, il y a la communication. La communication est une partie importante, même si c'est un département, là, c'est une fonction dans la chaîne de la valeur à part de l'entreprise, mais c'est une dimension très importante, elle est stratégique dans la gestion des ressources humaines et bien sûr l'organisation de travail qui est très connue, l'aspect opérationnel. Donc, je vais me focaliser juste sur une dimension. Bien sûr, كل حاجه من هادو اللي قلتهم دابا سي عالم بوحدو وكل حاجه من هذه تنستعملوا فيها المايند مابين. انا جو في فوكاليزي سورتو في l'accompagnement des projets personnels اللي هي اللي تنعرفوا بها لا جيستيون بروجي بيرسونيل مي لا جيستيون دو كارير. دابا في لا جيستيون دو كارير بحال في المايند مابين كيفاش نخرجوا من عالم ديال لير دو لا كونيسونس فيغ دو لانتيليجونس اترافير المايند مابين والناس اللي تيقراو معنا واللي تيفهموا المايند مابين غادي يفهموا هاد لا ترانزيسيون من لير دو لا كونيسونس فيغ لير دو لانتيليجونس aussi في لي ريسورس هيومان. Qu'est-ce qu'on appelle l'ancien modèle? L'ancien modèle, c'est un paradigme qui dit que la sécurité de l'emploi est liée à la loyauté du salarié. Il y a par exemple le nombre d'employeurs qu'un salarié qui peut changer, qu'un ou deux. Le salarié qui est l'entreprise il a changé, il change juste 2 fois. Il y a aussi une certaine mesure du succès, le salaire, la promotion, le statut le salarié, ou le mudir, ou le ingénieur, ou le chef. Aussi, la gestion de carrière, c'est l'employeur qui la gère. C'est l'ancien modèle. Maintenant, on va passer avec le nouveau modèle, le mind mapping, la gestion de ressources humaines. Le nouveau modèle, c'est le maintien de l'employabilité, qui est une notion très importante. Mais en termes de la sécurité d'emploi, je vais maintenir l'employabilité du salarié vis-à-vis le cursus de sa carrière. Il y a aussi le nombre d'employeurs, plutôt le salarié, mais تيبدل بزاف تيبقى من 5 ل 6 ديال لي زومبلوا بعض المرات ولا الخدامي. Aussi, les mesures du succès ne sont pas en relation au salaire ou à la promotion, elles sont en relation à un travail signifiant, à une rétribution en fonction de l'apport de l'entreprise. C'est très important. Les entreprises de maintenant, qui sont Google, Facebook, ils appliquent la notion aussi. Et aussi, la gestion de carrière, l'aspect stratégique, c'est l'individu qui gère les fonctions de ses besoins à l'intérieur de l'entreprise. Donc, la gestion de ressources humaines, surtout la gestion de carrière avec le nouveau modèle, va complètement changer. Et je vais vous dire pourquoi. Le mind mapping, il est très important de l'aspect. Parce que, tout simplement, l'investissement qui est maintenant, ou la situation actuelle, les nouvelles conditions du marché de l'emploi font que l'individu est de plus en plus responsable de la gestion de développement de sa carrière. Aussi ce qu'on appelle l'autogestion, ou la protein career. En anglais, c'est un concept très très connu, mais c'est les ressources humaines. Mais le concept il n'est pas appliqué dans les entreprises. C'est une problématique. Il y a une application bien, donc la gestion de carrière, mais ça se efficace. Ça se vraiment toujours stagné. L'employé ou le salarié, ou l'entreprise, il y a الناس. تقول لك انايا دائما جالس في نفس l'emploi ما تنقدرش نبدل. Pour le simple raison, l'employeur اللي تيديرو سي لو سالاري. غادي نقول لكم كيفاش المايند مابين غادي يعاونكم باش تولوا مزيان في لا كارير ديالكم وتطوروا في لي كارير ديالكم في لونتربريز. ماتنون اون بار فواحد سكون ابل بروتين ولا لا كارير بروتين عندها علاقه بواحد لو نون ديال la divinité de la mythologie grecque, qui est la divinité de la mer, les rois protés, qui change parce qu'il change de corps. Donc la carrière protéine, c'est l'investissement il est du salarié. C'est l'individu qui détermine ses propres critères de succès. Et non pas l'entreprise qui va lui déterminer c'est quoi le succès. Et aussi la sorte de motivation est essentiellement interne et ne dépend plus de l'organisation.
وهاد القضيه هذه هنا فين تدخل المايند مابين وهنا فين EDS qui est une grande entreprise ils ont utilisé le mind mapping في la gestion de carrière. Donc le salarié il va chercher quoi d'abord? Il va chercher à rencontrer sa propre perception ديالش du succès parce que chaque salarié عنده واحد la perception du succès, la perception de sens de travail كيفاش غادي يخدم, la perception de l'investissement personnel كيفاش il va s'investir في هاد la société هذه باش يطورها, et la perception de la satisfaction de vie parce qu'on peut pas détacher la vie de l'individu de la salarié de la vie professionnelle ديالو. هاد des éléments هادو ou ce qu'on appelle les perceptions في هاد les quatre éléments هما اللي تيخلي l'employé خصو يستعمل المايند مابين pour définir et pour avoir une vision de 360 degrés في les perceptions ديالو. Donc l'investissement de l'organisation, il est un petit peu. L'organisation, la gestion de ressources humaines, la gestion de carrière, il doit offrir un environnement de travail pour le salarié et favoriser le développement du salarié. C'est le salarié qui définit ses processus de succès. EDS, il a fait. C'est l'organisation qui assure le développement, ce qu'on appelle des habilités, ou qui offre les programmes de formation et de leadership. وركزوا معايا على هاد لا كومبيتونس كي تري تري امبورطون ديال ليدرشيب اللي غادي نهضر عليها من بعد. كاينه اوسي لورغانيزاسيون كي دوا فافوريزي لا بروغريسيون ديال لا كارير. دونك بيان سور هنا تستعمل بليزيور اوتي. دونك كي ريسبونسابل دو سا كارير سي لو سالاري. شنو هي لا فالور دو سوكسي؟ هي لا كرواسونس لا ليبرتي نون با لا بروموسيون لو بوفوار اللي كاين دابا في لي سوسيتي. سي لا كرواسونس ils se sont plus libres. ركزوا معايا جوجل il applique la notion هذه. Ils sont très très conscients de les notions هذو parce qu'il y a le mind mapping, il y a un flair de l'intelligence. Et aussi les possibilités de mobilité, ils sont très grandes بالنسبة للسالاري. نقول لكم علاش. Ou l'attitude par rapport au travail, c'est un investissement professionnel. Donc, parmi les outils qu'on utilise, il y a l'outil de Ferenc, des ressources humaines, ils le connaissent, il y a la matrice de potentiel de performance. وهنا باش بيان سور تنديروا ان مايند مابين باش نشوفوا لي بيرفورمانس ديال السالاري ونشوفوا لو بوتونسييل ديالو وتنديروا هذه المقارنه ديال لي دو مايند مابين باش نعرفوا واش لو سالاري سي ان بيليي. الناس قلت لك اللي تعرفوا الماتريس دو بوتونسييل بيرفورمانس يفهموني اكثر في هذه لا سبيسياليتي دو جيستيون دو ريسورس هيومان. دونك تشوفوا واش سي ان بوا مور ولا سي ريزيرف ولا سي ان بيليي. لوبجيكتيف سي دابور دي زيتوال. بيان سور لونتربريز ما تبقاش عندها كاع لي زيتوال, مي بغيت نقول لكم باننا تنستعملوا المايند مابين في هذه لا ماتريس. Aussi, le mind mapping, ce qu'on appelle la cône de mobilité. C'est le modèle de chaîne. Aussi, les ressources humaines, c'est la mobilité, juste la mobilité verticale. Mais tu as un chef, tu as مدير. C'est l'ancien modèle. Il y a aussi ce qu'on appelle la mobilité horizontale. Pour avoir de la mobilité horizontale, un salarié qui est une fonction et une autre fonction. On a l'investissement personnel dans l'entreprise. Tu as l'approche participative vis-à-vis de le salarié parce qu'on a une motivation. Parce qu'on va essayer de changer les mindsets aussi. On a qui va changer le modèle de l'information, trop d'information, trop de stress, on a un développage, on a un stagner, on a vers un autre modèle qui est un modèle intelligent, qui est un modèle d'investissement personnel, qui est un modèle qui fait l'essence ou la perception de succès à l'intérieur de l'entreprise. وهنايا فين تدخلات EDS, ils ont fait appel à des consultants de mind mapping parce que EDS, qu'est-ce qu'ils voulaient faire? EDS, بحال قلت لكم قبيله غنهضر لكم غير على une fonction parmi les fonctions de la gestion de carrière ou là ce qu'on appelle une compétence. Les salariés maintenant تيبغي يطورها c'est vague اللي هو leadership. Leadership, parce que chacun a sa perception de leadership. Même à l'intérieur des entreprises, chaque entreprise a sa perception de leadership. On a EDS, maintenant, HDXC technologie, HP, les États-Unis, les autres pays, c'est EDS les États-Unis il y a des années d'avant, ça fait des années. Donc, qu'est-ce qu'ils ont fait? La compétence liée de leadership, on a les salariés, le leadership de وكاع les salariés les ont formés باش يولوا des praticiens في المايند مابين parce qu'ils savaient très bien que le mind mapping ils vont غادي يعاونهم في la gestion des ressources humaines. ونقول la gestion des ressources humaines c'est la gestion des employés. Les employés تيجيروا راسهم تيعرفوا شنو هما les facteurs de succès ديالهم à travers le mind mapping. Donc كاع les salariés, la première étape كلهم يولوا des praticiens de mind mapping. Deuxième étape,
قالوا لهم فوالا غتقولوا لنا شنو هو الليدرشيب. وهنايا في لي فورماسيون د المايند مابين دائما تنديروا واحد ليكزارسيس تنقولوا شنو هو لو سوكسي شنو هو لي زوبجيكتيف دو في كوم سا باش لو ستاجير ولا الناس اللي تيقراو عندنا في المايند مابين يفهموا بان سي كوا لا بيرسيبسيون دو سوكسي بالنسبه لك كومون افوار هذيك لا فيزيون دو 360 دوغري على السوكسي. ودايوغ اونتر بارونتيز راه كاينين دابا دي فورماسيون د المايند مابين كاين ان ليان que vous pouvez voir, vous pouvez s'inscrire à l'icône des prochaines formations في البريسيسيون mind mapping. علاش تنقول لكم هذا الهضره؟ parce que le mind mapping il est très important dans votre vie personnelle et professionnelle. وهادشي علاش نقول لكم voilà, il faut s'inscrire, il faut profiter, il faut investir في le savoir. Ça c'est clair et net. Le monde d'abord غادي vers le savoir, غادي vers l'intelligence, donc il faut investir dans le savoir. Investir في la formation, investir في les compétences اللي غادي تجيبهم من بعد اللي غادي يطوروك اللي غادي يخلوك احسن. Donc, رجع بالنسبه للEDS première étape قلنا ولاو دي بريسيسيون دو مايند مابين. لا دوزيام ايتاب هما قالوا شنو هو الليدرشيب بالنسبه لكم. كل واحد بقى تيقول شنو هو الليدرشيب، كل واحد بقى تيقول شنو هو الليدرشيب. من بعد داروا ان مايند مابين دو جروب اللي غادي نبارطاجيه معكم بالفورماسيون كو vous pouvez voir في لو ليفر ديال توني بوزان. Voilà, je partage mon écran vite fait. Hop, partager. Je ne sais pas si vous voyez mon écran. Hop. Voilà, vous voyez le mind mapping. Naïma, tu as le mind mapping? Oui, en noir. Super. Donc, c'est un mind mapping. Et surtout, c'est un mind mapping de groupe. Quelle est la fonction du leadership? Là, c'est bien le leadership. حيت هذا المايند مابين تيبين شنو الليدرشيب بالنسبه للEDS. كيفاش مثلا تكون avoir une bonne coordination, un bon soutien entre les différents groupes de EDS, avoir une bonne coordination entre les clients et les comptes. كيفاش un leader doit identifier ses problèmes, doit avoir l'amélioration continue, doit avoir la notion de qualité, plainte, doute, check, acte, doit essayer de supprimer toutes les problématiques des les problèmes entre le personnel, avoir des leaders, en même temps des leaders même les équipes dialogue. La notion de communication qui est très importante. Peut-être on va faire le mind mapping de communication parce que c'est une notion aussi très importante. Il y a aussi la notion de direction parce qu'il y a des attentes de direction. Même pas les employés et les directions. Quelles sont les attentes de direction? Ou quels sont les salariés? Comment le leader va faire le lien entre la direction et ses équipes. Qui va chercher la cohérence, qui va chercher la qualité, qui va chercher les priorités, qui va chercher la notion de sponsoring, comment étant un leader qui est un sponsoring. Voilà, c'est la notion de leadership. Mais ce qui est important, il y a le mind mapping les États-Unis, les salariés. Ils savent très bien qu'il une compétence, le leadership. Ou le mind mapping pour les compétences. Donc le salarié, à travers la notion du management visuel, une notion qui est très importante, on a les compétences اللي غادي تطور فيهم، ولا عارف كيفاش غادي يطور راسو في كاع لي كومبيتونس. وهاد لي مايند مابين فرقوهم تقريبا ولا عندهم مانجمنت فيزيوال في كاع لي زيكرون في كاع الحيوطه كوم فوالا لي كومبيتونس كي اكزيست لا بغيتي تطور. و سي توا دو ديسيدي كي لي فاكتور بيرسونيل ديالك. وهنايا l'entreprise EDS مشات من l'ère classique vers l'ère de l'intelligence, mais la gestion classique des ressources humaines vers la gestion intelligente des ressources humaines. Voilà, c'était juste un petit partage. Mais ce qui est important, c'est que les salariés, ou là où je vais juste arrêter, je ne sais pas si le partage est arrêté ou pas. Voilà, tac. Donc, d'abord, les salariés, ou là, une notion très importante le succès d'Yelhom, ils savent comment s'investir et cela à travers le mind mapping qui est très très important. On a peut-être comme un exemple, voilà, le Mukhtasar Mofid, mais vraiment le Mukhtasar Mofid qui va le mind mapping une seule fonction de la gestion de ressources humaines. Je vais les autres fonctions parce que j'ai déjà travaillé sur plusieurs fonctions de ressources humaines. Je connais très très bien les fonctions. Je connais comment on a fait les cartographies des fonctions, comment on fait des mappings qui à travers les entretiens annuels. C'était très performant. L'objectif, c'est de passer l'entreprise, mais l'ère classique vers l'intelligence, Google, Facebook, mais avec le clash. دائما تشوفوا الريسورس هيومان تتبلوكي لا في لا كارير، والسالاري ما تيعرف شنو يطور راسو كيفاش غادي يدير راسو. حتى انا سالاري انا دزت من هاد الافه هادو، عارف شنو تيعيشوا لي سالاري، وعارف اوسي شنو تيعيشوا لي ريسورس هيومان، وعارف اوسي شنو تتعيش لا ديريكسيون او طون كو ديريكتور ديال اون سوسيتي اللي بغى يطور لي ريسورس هيومان ديالو.
Voilà, c'était un bref aperçu, un show, un bref aperçu des ressources humaines à travers le mind mapping. Merci beaucoup. ميرسي سيدي انوار، برافو عليك، فريمون شابو، لان كانت واحد الرحله ممتعه يعني في الموارد البشريه والخرائط الذهنيه. وفعلا الشركات الامريكيه العملاقه واللي عندها يعني المديرين الكبار ديالها بقائدين ماشي مدراء فقط، لان كاين فرق كبير ما بين المدير والقائد. القائد اللي تيستطيع يمشي بالفريق ويجعل كل عضو في الفريق الا وتشعر بنفسه بانه رجل استثنائي، بحيث انه تيستطيع فعلا انه يحقق لنا واحد النقله نوعيه. تنشكرك انوار، كان ممتع، كان مفيد، كان رائع، وكان ملهم يعني. وفعلا كان يفتح واحد الحقائق، ولكن الامر كان يستحق البشريه ان طلبه الموارد البشريه، ان المدراء او الناس الموظفين في الموارد البشريه ربما غادي يبغيو يستهلموا من التجارب الناس اللي هما داروا مدير ديال الجوده ويعرف علاقتهم طيران، وقدم يعني واحد النقله نوعيه اللي خلى الشركات بوينغ تقتصد او تربح اكثر يعني من شحال مليون دولار سي انوار؟ هذيك الساعه سيتي 15 مليون دولار. 15 مليون دولار يعني à l'époque يعني à l'époque سي دابا راه دارها نقدروا نقولوا 150 مليون دو دولار. تنقولوا à l'époque ça fait c'est parce que Bouygues ils ont su que voilà on rentre dans l'ère de l'intelligence. Ils ont su à l'avance. Toujours تلقاو des grandes entreprises عارفين à l'avance كي بحال جوجل كي بحال فيسبوك دابا. ميرسي انوار. اذا هو انا تنقول نختصروا الكلام المفيد، هو ان الخرائط الذهنيه تستطيع تجعلك انت تضاعف القدره ديالك لاكثر من مرتين، اكثر من 4 حتى 26 مره، لدرجه انه ممكن انت الا جلسناك بعد ما دير الخرائط الذهنيه بالقواعد ديالها وتضبطها، انك انت الوظيفه اللي انت فيها، الاشياء اللي كنتي تدير في 10 ايام او 26 يوم تستطيع ديرها في يوم واحد. وهذا هو اللي تيمنح لك، زائد تديرها باتقان وبضبط. حاجه اللي تديرها مره واحده تستطيع. وهذه جربوها التجارب الكوتش اللي معنا الان في الخرائط الذهنيه، اللي جربوا كيفاش استطاع من بعد ما داز الخرائط الذهنيه تحرر اولا من العبوديه ديال الوقت، انه استطاع يدير في البرنامج ديالو الرياضه، استطاع يدير في البرنامج ديالو وقت القراءه، استطاع يدير البرنامج ديالو وقت الفن، استطاع يدير في البرنامج ديالو النفسيه ديالو الشخصيه جزء من الاستثمار، ويستثمر في مشاريع اخرى. كاين البعض اللي مباشره خرج من وظيفه مشى لوظيفه اخرى، يعني ولات الانسان واحد القدره على ابتكار حلول في المستقبل ديالو، يعني تيدير قرار ماشي نفسي وانما قرار عن تخطيط وعن خطه اللي تسمح له يدير واحد النقله نوعيه في الحياه ديالو. اذا تنشكركم بزاف دكتوره نعيمه بوسعيد، ان شاء الله قريبا في البحث ديالك نمشيو نحتفلوا بالمناقشه الدكتوراه ديالك. سيدي انوار يعيش، شكرا جزيلا على هذه المحاضره، وتنشكر الاخوه ديالنا اللي تابعونا في الفيسبوك. والاسبوع المقبل ان شاء الله سيكون لنا لقاء يعني الخرائط الذهنيه وموضوع جديد وكوتش جديد ان شاء الله في 40 دقيقه. يكون دائما هذا هو الامر ديالنا. فبقى لي الا نشكركم ونشكر الاخوه المتدخلين ان شاء الله، ولنا لقاء مع المجموعه والخبراء والمدربين في زوم بالنسبه لاعضاء ترينون. اذا نستودعكم الله، ويستمر لقائنا في شجره نون. الى اللقاء، مع السلامه. الى اللقاء.